Evet, bugün Super Oya arızasını göreceğiz. Super Oya'dan bahsediyorum. Şurada ite yazan devre. Bunun arızası genelde bilgisayarın fişini takar takmaz çalışmaya başlar. Şöyle ben hazırladım, göstereyim size. Bakın, yani ben herhangi bir tetik falan vermedim. Kendi kendine çalışıyor. Bir daha yapalım. Bakın çalışıyor. Elektriği takınca tekrardan direkt çalışıyor. Şu parça arızalı. Super Oya dediğimiz ite yazıyor üzerinde. Burada da farklı bir arızası olan var. Bunun itesini ona aktaracağım. Şu şekilde onu aktaralım hemen. Onu da deneyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, elektriği takıyoruz. Şu anda direkt çalışmıyor. Ancak start verince çalışıyor. Gördüğünüz gibi direkt çalışıyor. Eğer tekrar kapatma yaptığınız zaman butonda şöyle kapatmaya çalışıyoruz. Kapandı, evet. Tekrar start veriyorum. Bu sağlam. Fakat bunda farklı bir arıza var. Aynı koddalar. Kodları aynı. Şimdi videoyu durdurup bunu buna aktaracağım. Yani buradaki farklı bir arıza var. Bu parçayı buraya aktaracağım. Sonra tekrar size çalıştığını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben Super Oya'yı değiştirdim. Şöyle göstereyim, değiştirdim parçayı. Şu arızalı parçaydı. Az önce anakart direkt çalışıyordu. Şimdi fişi takacağım. Fişini taktık, gösteriyorum. Bakın az önce direkt kendi kendine dönüyordu. Yani direkt ben start vermeden dönüyordu. Şimdi start veriyorum. Startını verdim. Dönüşe yaptı. Açılış sesini duydunuz. Görüntü geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arızalı parçamız bu. Direkt start alıyordu. Değiştirdim. Farklı bir anakarttan. Hurda bir anakarttı bu. Farklı bir sorunu vardı. Söktüm. Yerine taktım. Taktığım parça da şu arkadaşlar. Şu anda bir daha şeye bakalım. Kapanıyor mu? Basılı tutalım. Gördüğünüz gibi kapattı. Tekrar veriyorum. Start aldı. Yani bu anakartlarda Super Oya dediğimiz şu parça entegre. Arızalandığı zaman direkt kendi kendine start alıyor ve kapatmaya çalışıyorsunuz. Kapanmıyor. Biraz zor, değişimi zor bir malzeme. Yerini göstereyim tekrardan. Biraz el işçiliği istiyor. O yüzden şey yapmadım ben. Videoda değiştirmedim. Sonradan değiştirdim. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar.